Цӕгат Ирыстоны национ телеуынынад кӕй райдыдта кусын, уымӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты дард хъӕуты цӕрджытӕ. Зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы Кӕлухы хъӕуы ис ӕрмӕст ӕхсӕз хӕдзары. Ирон хабӕрттӕм кӕсынӕн фадат сын никуы уыд. Ныр уавӕр фӕхуыздӕр. Хъӕуы цӕрджыты цинӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Хъарм пец, фӕлмӕн диван ӕмӕ уарзон чиныг къухты. Афтӕ ӕрвиты йӕ бонтӕ Дзиццойты Венерӕ. Пенсимӕ куы рацыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ хӕдзарӕй дарддӕр никуыдӕм цӕуы. Ис ӕм телевизор, фӕлӕ йӕм сылгоймаг нӕ кӕсы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы цымыдисаг ирон программӕтӕ нӕй. Мадӕлон ӕвзагыл ӕй фӕнды хабӕрттӕ хъусын ӕмӕ йӕ гыццыл Ирыстоны тыххӕй фылдӕр зонын. Иу мӕй фӕстӕ йыл сӕххӕст уыдзӕнис 86 азы ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕнхъӕлӕджы райста стыр лӕвар. Махмӕ не вдиста город. Ача антеннтӕ ку нымадтӕнцӕ, уӕддӕр не вдиста нӕмӕ город. Ма нӕ гъудӕй Нальчик ӕвдиста, ма Нальчик искӕнианӕ. Ма Хуцауи сарази уӕд. Ӕгайтдӕр ма нӕхе къанал скодтайтӕ ма зӕрдӕрохсӕй косетӕ. Нӕ зӕрдӕ нин барохс кодтайтӕ, ӕнӕнезӕй цӕретӕ. Махӕн дӕр уӕддӕр нӕхе взаг хуӕздӕр ӕй, ма байгъосдзӕнӕн нӕхе взагмӕ. Ма Хуцауи сарази уӕд. Венерӕйӕн ис цот, стӕй хъӕбулы хъӕбултӕ. Иуылдӕр цӕрынц горӕты ӕмӕ йӕ хъавынц сӕхимӕ акӕнынмӕ. Фӕлӕ Венерӕйӕн йӕ хъӕу адджын у, стӕй йӕ йӕ хӕдзар ныууадзын дӕр нӕ фӕнды. Кӕстӕр фырт Майырбег йӕ мады арӕхдӕр бабӕрӕг кӕны, феххуыс ын кӕны хӕдзары куыстытӕй, стӕй бахъӕугӕ сахат йӕ цуры балӕууы. Нӕлгоймаг йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ бӕллыди сыхаг хъӕутӕ куыд цӕрынц, уый телевизорӕй фенынмӕ. Мах хузӕнтти туххӕй нӕмӕ ес фӕззиндтӕй ечи канал. Ма нин хъӕбӕр каналтӕ вдесетӕ. Нӕ фӕсевӕд чи косунцӕ, уой дӕр инджан. Чи нӕмӕ цӕуй, уой инджан. Ма мах ба чи гъӕуй, и будем мы тоже под это настраиваться. Бынӕттон телеуынады сигнал Ирыстоны кӕдӕм нӕ хӕццӕ кӕны, Калух иунӕг ахӕм дӕрддзӕф бынат нӕу. Хицӕн уыдысты дӕсгай хъӕутӕ, ныр ног фӕрӕзы фӕрцы кӕрӕдзимӕ фӕхӕстӕгдӕр сты. Калухы цӕры нымадӕй ӕхсӕз бинонтӕ, сӕ фылдӕр сты ацӕргӕ адӕм. Бирӕ азты дӕргъы республикӕйы хабӕрттӕм хъус дарыны фадат кӕмӕ нӕ уыд, уыдоны цинӕн ныр кӕрон нал ис. Виктория Базгадзе, Гӕззаты Зӕринӕ, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕртты.